Halo semua, kembali lagi bersama saya Ikhwan. Saat ini saya sedang berada di Palembang bersama Jakarta menjadi tuan rumah Asian Games yang akan diselenggarakan Agustus 2018. Saya akan melanjutkan penerbangan saya ke Jakarta dengan Batik Air Airbus A320. Para seluruh pelanggan Garuda Indonesia, Dia 115 tujuan Jakarta, dipersilakan Anda untuk memasuki pesawat udara melalui pintu keberangkatan 2. Kali ini gue akan lanjut penerbangan terakhir gue hari ini dari Palembang menuju Jakarta Halim Perdana Kusuma. Kalau nonton vlog gue yang sebelumnya, ini flightnya agak-agak mepet sama connecting time-nya. Oke, yuk kita langsung aja boarding ke pesawat. Selamat menyaksikan pengalaman terbang saya bersama Batik Air. Selamat Pak, dibantu boarding pass-nya. Silakan tujuan Halim ya Pak. Tapi busin aja kali Mbak. Di pesawat yang saya tumpangi ini tidak terdapat in-flight entertainment. Di beberapa pesawat terbaru Batik Air tidak terdapat in-flight entertainment, namun tidak menjadi masalah untuk penerbangan pendek. Eating luggage from above you. Please show that all luggage are prohibited at the escapers at the emergency exit. If you have any restricted luggage, please approach it or let the look at the station. Thank you for your cooperation. Safe with Batik Air. Watching at our cruising electron 37 exercise 27,000 feet above level. According to the civil safety regulation that is padal di atas Anda sehingga terjaga. Tarik masker ke arah Anda, pasang pelitup mulut dan hidung, kaitkan karetnya di kepala dan bernafaslah seperti biasa.
Untuk mengembangkan baju pelampung tarik lingkarannya ujung merah. Jika baju pelampung tidak dapat berkembang dengan sempurna, Faccio la prima fora, lo dico. Laboratory inspection. para tamu kami yang terhormat semua berada di Bandara Udara Internasional Halim Perdana Kusuma di Jakarta. Kami mohon Anda untuk tetap duduk sampai tanda genggam sabuk pengaman dipadamkan dan pesawat berhenti dengan sempurna pada tempatnya. Terbang singkat dengan Batik Air tetap nyaman, walaupun tidak terdapat in-flight entertainment, awak kabin tetap memberikan pelayanan yang baik. Makasih ya. Terima kasih, sampai jumpa. Sekarang kita udah turun dari pesawat. Terima kasih udah nonton pengalaman terbang saya bersama Batik Air. Bye-bye.
Jangan lupa untuk memberikan like dan komentar di video saya, dan juga subscribe channel saya untuk vlog-vlog menarik lainnya. Sampai jumpa.